Üheks omanäolisemaks elemendiks Eestimaa maastikul on rändrahnud. Viimasel jääajal võimsa mandriliustiku poolt peamiselt Soome ala kaljupinnasest lahti kangutatud ja siis mandrijää poolt võõrsile kantud kivimürakad. Just Eestis on see loodusmälestiste rühm eriti rohkearvuline ja esinduslik. Paikneb ju Eesti ala kahe erineva geoloogilise struktuuri, kaljuse Fennoskandia ja settekivimilise kattega Ida-Euroopa lavamaa piiri peal. Teisalt aga paiknes Põhja-Skandinaavias asunud viimase mandrijäätumise kese Eestimaa vahetusläheduses, kus massiivsel mandriliustikul jätkus jõudu Soome kaljupinnasest lahti rebida ja edasi transportida kuni mitusada tonni kaaluvaid rändrahne. Me oleme praegu Mandri-Eesti kõige põhjapoolsemas tipus Purekali neemel. Ja te näete, kui palju on siin kive. Ja on see ka loomulik sellepärast, et see tee Soomest Põhja-Eestini oli suhteliselt lühikene, aga mida kaugemale lõunasse me läheme, seda vähem kive on. Ja kui vaatame ka suuri rändrahne, et hiidrahnud, mille ümbermõõt on rohkem kui 25 meetrit, siis nad kõik on praktiliselt koondunud meil Põhja-Eestisse. Kui me vaatame Eesti suuri rändkive, siis nad pea kõik on graniidid. Suurimad Põhja-Eesti rändrahnud koosnevad tavaliselt rabakivigraniidist. Seda jämeda kristallilist pruunika värvusega graniiti iseloomustavad suured päevakivikristallid, mis on reeglina pisut ümardunud. Rabakivigraniit on Lõuna-Soomes üsna laialt levinud. Tema suurimad massiivid paiknevad Ahvenamaal ja Viiburi ümbruses, aga ka mujalgi. Rändrahne võib nende mõõtmete järgi tegelikult reastada väga mitmel viisil, võttes aluseks kas pikkust, ümbermõõtu, kõrgust või mahtu. Tavaliselt võetakse aluseks kas ümbermõõt või arvutatakse kivimaht. Viimase arvutamine on aga küllalt keerukas toiming ja seetõttu piirdutakse tavaliselt rahnu ümbermõõduga. Ja nüüd jõuame me kohe Eestimaa kõige suurema rändrahnu juurde. See on Muuga kabelikivi. Ja ta on tõepoolest imposatne. Me võtame tema ümbermõõt, on liigikaudu 58 meetrit ja pikkust on tal rohkem kui 19 meetrit. Tema kõrval on ka teised kivid ja võib arvata, et kunagi nad moodustasid ühtse terviku. Eestis vaieldakse, et milline on suurim rändrahn, kas siis see Muuga kabelikivi või ehalkivi. See on võttes aluseks kas ümbermõõdu või massi ja mass tundub ehalkivi suurem olevat, aga ega me ei tea, kui suur see mass selle kabelikivil on, sest keegi pole tema alla ju kaevanud ja allapoole võitu ulatuda veel väga sügavale. Nüüd me oleme jõudnud Letipea randa ja püüame jõuda Eesti mahult kõige suurema rändkivi ehalkivi juurde. See kivi maht on 930 kuupmeetrit ja ümbermõõt peaaegu 50 meetrit, täpsemalt 49,6 meetrit. Ja seda kivi on lihtne mõõta, sellepärast, et ta on tervikuna mõõtmiseks kättesaadav erinevalt kabelikivist, mis jääb võib-olla mahult ehalkivile alla, kuid tema maapeale mass on selgelt ehalkivi omast väiksem. Auväärsel 3. kohal on Juminda poolsaare metsades Aabla raba idaservas asuv majakivi, mille maht on 584 kuupmeetrit ja kõrgus kuni 7 meetrit. Jaanitooma suurkivi peetakse Eestimaa üheks kõige ilusamaks rändrahnuks. Ja ta on üks Lahemaa sümboleid. Ümbermõõdult pole ta eriti suur, 34,5 meetrit, aga mahult on ta Eesti suurte kivide seas vaid 14. kohal. Kui me vaatame, siin on üks selline huvitav kaldlõhe ja see on nähtavasti noor ja see väiksem tükk on siit küljestunud ära alles võib-olla mõnisada aastat tagasi. Sest kui vesi tungib sellise lõhesse ja ta jäätub, siis jääjõud on väga suur ja nii lagunevad ka kõige suuremad kivihiiud. Omapärase rändkivide grupi moodustavad loode Eestis, Soome lahe suudmes paikneva Neugrundi madala piirkonnas toimunud meteoriidi kokkupõrkel moodustunud Neugrund Breccia rahnud.
Tänu oma erilisele koostisele ja iseäralikule välisilmele on nad looduses kergesti äratuntavad ning moodustavad suurepärase juhtkivimi, mis võimaldab jälgida kraatriaralt üle käinud mandriliustiku liikumissuunda. Üks vana Nõvakandi rannamees tavatses nende kivide kohta siin öelda, et meil on siin rannas 2 sorti kivisid. Ühed on nagu rannakivid ikka ja siis need teistsugused. Siin nad siis on. See on meie tavaline rändra, rannakivi ja siin see teistsugune neugrumpretšaks hüütud. Ennemalt hüüti neid kive neispretsjadeks, aga pärast seda, kui me saime teada, kust ta pärit on, siis tavakohaselt pannakse neil ikka kraatri järgi nimi ja see sai ka nimeks neugrumpretša. Meteoriidikraateri ringvallilt lahti kistud rändkivide hajumislehvik ulatub siit ligi 200 kilomeetrit lõuna poole, kuni Ruhnu saareni ja Eesti-Läti piirini. Paljud Eestimaa rändrahnud on tihti leidnud kajastamist rahvajuttudes ja rahvauskumustes. Mitmed rändrahnud on tuntud kui Eesti muinaskangelase Kalevipoja lingukivid. Teisalt on kividele jälle omistatud teatud erilisi omadusi. Paljud meie suured kivid on seotud mitmesuguste huvitavate legendidega. Ja enamasti ikkagi Mandri-Eestis on nad seotud siis Kalevipoja vägitegudega ja Saaremaal Suure Tõllu kangelastegudega. Me oleme praegu päris peal ja siin me näeme meres suurt painuva rahnu. Ja kuidas see kivi siia siis sattus? Vanapagan õrritas Kalevipoega, istudes seal teispool lahte kivi otsas. Kalevipoeg siis viskas mööda ja nii see kivi siin rannas lebabki. Teine tore legend on seotud titekiviga Altja rannas. Nimelt räägitud, et kui isa-ema tahtnud endale uut beebit, läinud nad kivi juurde, koputanud kivile ja siis tulemus oli varsti käes, aga teine legend räägib jälle sellest, et ega lapsed kurejuttu ei tahtnud väga kuulata ja siis, kui oli vaja seletada, kuidas siis need lapsed ilma sünnivad, siis isa ütles nii, et nüüd ma lähen ja toon kivi tagant sulle õe või venna. Me oleme praegu Palmse nunnakivide ehk kloostrikivide juures. Ega see nunnade elu üksinduses kerge ei ole ja eks nemad tahtsid ka meesterahvastega kohtuma minna. Ja neid siis nagu kutsuti sortsipoisteks. Sortsipoisid ootasid, nunnasid ei tulnud, kuni nad ootamisest kivistusid. Aga teine variant on jälle selline, et nunnad tulid siia, sortsipoisid minema juba läinud ja nunnad ootasid nii kaua, kuni nad muutusid kivideks. Kes seda täpselt teab, kumb see versioon õigem on, aga kivid on toredad ja näete, neid on küllalt palju, nii et neid nunnasid pidi ka ikka siin oma jagu olema. Me oleme praegu kuulsate Palmse kivikangrute juures. 15. kuni 17. sajandini oli põhja poolkäral niinimetatud väike jääaeg. Eriti karm oli see Eestis aastatel 1695 kuni 1697, kui inimesi suri nagu kärbseid. Talvel ei suudetud neid isegi maha matta, et nõrgad inimesed ei suutnud enam haudu kaevata. Räägiti, et pisut teisiti oli olnud Palmse maadel, kus kohalik mõisnik oli andnud talunikele vilja ja tänulikud talunikud olevat siis need kivikangrud põldule kokku kogunud. Eesti põllumees on kogu aeg kividega võitlust pidanud ja need hunikutesse ajanud. Eriti võimsalt toimus see suure looduse ümberkujundamise käigus kolhooside ja sovhooside ajal. Kuid on ka väiksemaid sümboolseid kuhjatisi nagu siin Käsmus. 72. aastal üliõpilasmaleva liikmed tegid esimese kuhjatise ja hiljem on siia kogu aeg kive juurde toodud. Tõsi, vahepeal looduskaitsjad püüdsid seda kuhjatist lammutada, aga see neil väga hästi ei õnnestunud. See on sama, kui kuskil inimesed hakkavad selle muru käima selle asemel, et kohe õige tee sinna rajada, püütakse neid eemal hoida ja küllap ikka tulevikus ka need kivid siia kuhjatakse ja see tähendavad seda, et kes siia kivi paneb, see ka Käsmu kunagi uuesti tagasi tuleb. Suured rahnud on leidnud väga mitmesugust kasutamist. Küll monumentide alustena,
hauakividena, piirikividena talude ja külade vahel. Kuid väga sageli on nendel oluline ajalooline tähendus. Nagu siin Valkla kivi juures, kus 1919. aastal kalevlaste maleva poolt peatati punavägede pealetung. Siin on kirjutatud ilusad laused, et siin peatati Eesti iseseisvust ähvardav punane vool ja kuna me oleme tamme all, et kohage lehed isamaa puus, vana vägevus eestlaste luus. Ja see kivi on meile kõigile püha. Omapäraseks rühmaks meie rändkivide seas on ohvrikivid ja väikesel ohulised kultuse kivid. Kui ohvrikividel on peal tavaliselt 1–2 suuremat ovaalset lohku, siis sellistel kultuse kividel on neid lohkusid väga palju, näiteks siin Assaku nõiakivil kogunisti 405. Ja pole päris selge, milleks need lohukesed on tehtud, sest kui me vaatame, kuidas nad paiknevad isegi kaldpindadel, kohati vertikaalsetel pindadel ja on väga raske ette kujutada, et sinna oleks saanud paigutada ande. Päik hakkab loojuma, õhtu on kätte jõudnud ja on aeg lõpetada ka meie lugu rändkividest. Me rääkisime, et rändkivid on jää ja tummad tunnistajad, kuid ega nad nii tummad ei olegi. Igal ühel on midagi rääkida. Mõned ütlevad, et suured rahvad annavad neile jõudu edasiseks tegevuseks. Ma tahaksin loota, et ka teil on palju jõudu kiviriigi nende suurte väärikate esindajate tundma õppimiseks. Nägemist!